Il est 7 heures du matin. Le jardin sort de la nuit. La lumière est encore douce, légèrement bleutée. Et depuis le sommet d'un if, d'un laurier ou d'un fil à linge, un oiseau commence. D'abord un tri rapide, presque de canari. Puis un silence. Puis quelque chose d'inattendu, un son long, nasillard, traînant, comme une plainte joyeuse tirée vers le haut. Ce contraste entre la légèreté du tri et la singularité de ce sifflement nasillard, c'est la signature du verdier. Une fois entendue, elle ne se confond plus jamais avec aucun autre oiseau. Bienvenue sur Safari des sons. Le verdier d'Europe, Chlori chlori, est un passereau de la famille des fringiles, comme le pinson des arbres ou le chardonneret. C'est l'un des oiseaux les plus communs des jardins, des parcs, des haies et des lisières de forêt de toute l'Europe occidentale. Le mâle adulte est d'un vert jaune lumineux, presque tropical dans sa teinte, avec des liserés jaunes sur les ailes qui éclatent en vol. La femelle est plus terne, brun vert strié, mais partage avec lui une silhouette robuste et un bec conique puissant, conçu pour décortiquer les graines les plus dures. C'est un oiseau de l'ordinaire quotidien, que l'on croise sans toujours le voir vraiment, et que l'on entend sans toujours savoir qui chante. Le chant du verdier est une composition en deux parties bien distinctes, et c'est précisément cette dualité qui le rend si reconnaissable. La première partie est un gazouillis rapide, une cascade de notes brèves et entremêlées, vif et lumineux, qui rappelle effectivement le chant du canari domestique. Cette section peut durer plusieurs secondes, variant légèrement d'une phrase à l'autre, avec une inventivité mélodique qui trahit un oiseau chanteur accompli. Puis vient la deuxième partie, une note unique, longue, nasillarde et traînante, souvent transcrite ZEU ou GI par les ornithologues, qui s'étire sur 2 à 3 secondes avant de retomber doucement. Ce contraste entre la rapidité du gazouillis et la lenteur sonore de cette note nasillarde est la marque de fabrique absolue du verdier. Aucun autre oiseau européen commun ne produit exactement cette association. En dehors de son chant territorial, le verdier dispose de plusieurs cris utilisés dans la vie quotidienne. En vol, il émet un tchu-tchu-tchu rapide et répété, une série de petites notes sèches qui permettent aux membres d'un groupe de maintenir le contact lors des déplacements. Ce cri de vol est fréquent en automne et en hiver, lorsque les verdiers forment des bandes mixtes avec d'autres fringiles, pinsons, ciserins ou tarins, qui parcourent ensemble les champs et les haies à la recherche de graines. Dans ces groupes, la multiplication des cris de contact crée une nappe sonore animée et joyeuse qui est l'une des bandes-sons caractéristiques des matinées hivernales. Le mâle verdier chante principalement de février à juillet, depuis un perchoir en hauteur bien exposé, souvent le même chaque matin. Il peut également chanter en vol nuptial, un vol particulier et lent, en cercle ou en ondulation large au-dessus de son territoire, elle battant lentement comme celle d'une chauve-souris, pendant lequel il émet son chant de façon continue. Ce chant en vol, moins connu que celui depuis le perchoir, est l'un des spectacles sonores les plus élégants et les plus paisibles que le ciel d'un jardin de printemps puisse offrir. Il existe une dimension du verdier que l'on évoque rarement. Cet oiseau a failli disparaître de nombreuses régions d'Europe entre 2006 et 2015, décimé par une épidémie de trichomonose, une maladie parasitaire transmise aux mangeoires mal entretenus. Des millions d'individus ont péri en quelques années, et certaines populations locales ont chuté de plus de 50%. Depuis, l'espèce s'est partiellement reconstituée, mais sa présence dans les jardins reste un indicateur de santé écologique fragile. Un verdier qui chante au bout du jardin, ce matin de février, n'est donc pas un acquis. C'est une chance. Ce qui rend le chant du verdier si précieux dans le paysage sonore quotidien, c'est précisément son accessibilité. Pas besoin d'aller en forêt. Pas besoin de se lever à l'aube dans le froid. Il est là, à la fenêtre, dans le jardin, sur le bord du trottoir d'une rue arborée. Il chante pour lui, pour la femelle qu'il écoute, pour le territoire qu'il construit note après note. Mais si vous lui accordez une minute d'attention, ce gazouillis rapide suivi de ce long sifflement nasillard peut devenir l'un des sons les plus attendus de votre matin. La beauté sonore n'a pas toujours besoin d'être cherchée loin. Parfois, elle chante depuis le jardin d'à côté. Merci d'avoir écouté Safari des sons. Avez-vous un verdier dans votre jardin ou votre quartier? Avez-vous déjà reconnu son chant sans pouvoir le nommer? Dites-nous en commentaire. Et abonnez-vous à la chaîne pour continuer à explorer le monde sonore animal, des savanes africaines aux jardins européens. À très bientôt, pour de nouveaux sons sauvages.